Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan? Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ado ti pagyanan iti balay ni Amak, ket inak mangisagana ti pagyanan nyo. Diyak ko maibagada ito'y kada kayo no sa napudno. Kalpasan ti papan ko panangisagana iti pagyanan nyo. Umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko. Ammo yu ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasanungarod nga ammo mi ti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan makapan iti ama, no di magnakanyak, insongbat ni Jesus. Ita ta amammo dakon, amammo yumatin ni amak, ket manipod ita amammo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ado dagitay agsalsaludsod ken mangkon kontra daytoy nga tradisyon. Haan lang nga tradisyon daytoy pamati kada tayo. Romano Katoliko. Di pa na ikarkararag kadagiti minatay. Dako na naawang kanon ti serserbida no malagip yun din na minsan nga tawen kalpasan ti misa tayo adda na ka megapon nga mangipukpok ka o nga teramidan tayo para laeng kadagiti si bibiyag ko nakaplakard da pay diyan mo no niya nga pamati mo di jay naggapgapwan na kadi dalat ako mapan aramidan mo di jay kaya dan kukontraen da ke no handa maawatan nga talaga kinuray da tayo no kurang ti panakaawat tayo deter aramiden tayo talaga nga haan nga sumrek no dagiti daduma ka sumursurot laeng ti tradisyon mapandalaeng wen mapandamutan di kampusanton manugkel kin agiyatangen di jayen ngem no awan di na ununeg nga pamati kay papanan kadagiti panikarkararag kadagiti minatay narabaw iyaw awidan tayo dagiti aggaputi Manila sa bali a lugar agawid da umay dalaeng no daduma haam mga di panikararag umay da magpipiknik ijay ko adda pay dirabi pangkulinanaan ni manang ko ijay hospital di agoo di agawid kami narabiyan kami ado ti agko concert di igid ti highway di anti Campo Santo ket usto ka di pamati usto ka di jay panakaawat ti panangikarkararag kadagiti minatay alaalaan tayo ti social iti humanitarian nga aspect umuna bigbigan tayo adagiti minatay tayo awan pala pamatid to'y humanitarian pala ang iti human katatao pay laeng umuna bigbigan tayo adagiti minatay tayo taapaya haan tayo nakita ti lubong haawan tayo dito lubong no haawan dananang kintatang tayo no pimusay dan kasano ko mga imay ka dito lubong anya ka nagbitak nga bulo ijay ka tinga ti bakir ka nagadda kalatan no awan da lulong mo nga nanang datatang kini dananang kinitatang mo adda ka nga ro dito'y lubong awan apulos dalulong tilulong mo dalulong aging gana tilulong mo adda lat tapasit da kanya tayo ta isu dagar tinaggapuan ti biyag tayo nagnaan ti biyag tayo takuna tayo kasano ko mga imay ka dito'y lubong no awan dalulong kinilulong mo kadi jay kuna tayo ala human aspect pa ilaeng dito kung kuna tayo bigbigam kahanda ka nga pinisit idi bigbigam ata isuda nagsakripisyo da paraking ka para no da kita katugangam ori ka data katugangam bigbigam ani katugangam taadda na asawam nga anak na ikararagam ano pimusa yan bigbigan tayo aji na imbag nga nakam nga addada tahan tayo nga naiparso dito'y lubong no awan dagiti immun una at tao ngam da tayo da kayo nga adda na tawtawid na asan sa nikwa sino tinagrigrigat nga nagsakripisyo para kadagito hanga dalulang yo dananang datatang yo kaawan lakit ti gratitude di panoy puso mon gaputa pimusay dang kebs ko namlatan human aspect pa ilaeng dijay bigbigan tayo ang isuda nagsakripisyo da isong laklak amen tayo tata kadagiti tattao nga nang tultulong king ka iti panagbasam dananang mo datatang mo dalulong mo inlaklako dati tawid da sa nikwa da tapno laeng makagridwar ka makabasa ka hamo nga tagbigbigan di jay
nga ibagadan nga no daduma ka gaputan na taydan ka awanen ti serserbi na nga ikararagan ida haan lata. Umuna aga pa ng bigbig kadagiti immun una nga nagsakripisyo anda dagitay tao. Maikadwa di pa nang bigbig kadakwada maikadwa siyak met ang uray padi ak diang ay dinaordena na kon kaawanan da amang kiniinang kon ada tallo kakabsat ko nga tatartin kami ko mga ada tallo nga natay nga ubing nga mamanong ko Gregorio Eusebio ken Antonio tinaganda kay di adda puot kong ke itudtudo dala ang no sa dino tinakaikalyan data na ikalida itoy kun nadala ang di parte ti Campo Santo Mi kay isuda ore no kasjay da amang kiniinang ko ore anya ti obraek do daytay time ko mga agdrive back kahangko nga ibaga ano bigbigak met nga isudan aka uray kas ano ti rigrigat da idi uray kas ano kinakapsot da idi inted damet ajay sakripisyo kin ayat da kada kami asa nga pulong anak da isugarod nga kumarit mo day di inang no damang dangran kada kami nat tumangsit taapaya gapungarod di ayat na kanyami hanna pay ma-realize nga madi aramiden na no dadduman kumarit pay di konsentiren na gaputi ayat na nga rod iti anak na sugarod nga di ina nga kasla kumaina ko nga manok nga nya na ganan inaan lumaban ano karitan da di anak kas di met Una kapsot ti panagkita man ti dadduma nga bigbigag mata nga di ayat na kaimbuhos da kada kami. Iso nga no uray no agdrive back anya ti umuna nga ibagak amang inang kitkitaan daklat taa. Dahil titiriga na tata nagproblema ka nga padin tawan ni amam kininam ka awam pay mapamu pagsangitan. Awam pay mapamu pagipulungan. Agmay sakan nga padi awan nga pulusan. Nakainam pan nakakabsat mo ibilag da ka pay. Handa ka pa nga, handa mari na, ti amo dalatan ka, superman ka, ay haan Di mo ati may sa kaiiliw ko, sunod at duma ko, nagkararagak, tunggal agnisa kanya ti ibagak, ti karkararagak ida, ano anyaman ti aramidak, anyaman dagiti ganwat nga pagkapsutan, kita endak, taapaya, ti namnamaakmat, nga kukwa ti Diyos mo, dagiti naganak ko, iso nga ibagbagak lata mo ti na no daduma, kita endak lata kas langay di pa nang ibilbilin da kadamanong kadamanang idi nga no daytay umaway dan ka nay kitaan nyo dagita addiyo nang nanggagyo da nga sao nga adda assurance nan nga uray no handa kami mga tengtenglen akanayon nga adda assurance nan nga no adda mapasamak adda mangkit kita no addawan masapol adda mangkit kita iso ti kung kunak no daddumak alakit kita endak lata uray nakapsotak di mo atilunging iso nga jakgarod nga bigbigan ti sakripisyo da amang kiniinang ko. E di jay panangitid da ti biyag da kanya mga kastao at da ako maayo dito yung hangko bigbigan da jay katatao da jay gapot at mao da. Iso nga ron nga bigbigan we honor. Dagiti sakripisyo dagiti inaramid da jay kaadda damet. Iso nga ron nga hantay ama idinay iti history tayo iti panagbiag tayo dagiti minminatay. How much more ka dagitay natayon nga linipat ti pampamilyada awanen makalagip na may karkararag alaki ilaklak aman tayo ida maikalo iti lubong ti pamati dayto nga papatay laeng ti bagi da tayo nga dayto bagi tayo dayto mariri na tayo corporeal body ko na tayo ngam ti Diyos ti si bibiyag isuda dagiti kakabsat tayo namnamaen tayo sungor ti kunana nga addan to panagungar ti bagi ken ti biag isuda si bibiyag danto makipag-uri ka daytoy bagi tayo ma-purify madalusan ngem makipagungar tayto iti kamaudyanan makipagungar to dagiti minatay tayo rinibo atawon ditoy segundo laeng di langit kunana nga rod dayjayhan kasla nabayag ti panagkuna tayo ditoy ngem segundo laeng ijay langit nga addanto pananghusga nga datayo no makapudno kukuha na tayo nga rod ti Diyos. Who will separate us from the love of God? Kunana nga rod ni San Pablo. Sino ti makaisina kada tayo iti ayat ti Diyos? Kuna ni San Pablo. Nagpindas dito may kadwa nga maibasa niya. Anya dagitoy. Anya nga rod ti makabalin ang mangisina kada tayo iti ayat ni Kristo. Riribok, rigat, pan nakaidadanes, bisin, kinapanglaw, piggad, wenno patay. Saan uray dagitoy hanna tayo nga isina iso nga uray matay daytoy bagi tayo
Sinanama tayo, kaslan to kini Kristo ang nagungar. The glorified body of Christ, not bound of space and time. Kada ito iti nga maawatan, dagiti daduma nga mangisursuro nga padpada, nga agtata, dirti pulpito. Dillaw da nga dillaw, handa bigbigan di panagungar ni Kristo, nga da tayo makipagungar tayo keng kuana, kasya ito ti pagbalinan tayo, taapaya bagina tayo ni Kristo, although we are not God. We are not gods. Ngam, no madalusan da ito ibagi, isunto ni jay makikaysa tayo. Iso nga uray ni patay, uray matay tayo dito'y lubong. Tibiyag nga agnanayon, ti kararwa. Kinday ito'y bagi tayo, makipagungar to, isugar di jadi ulit-ulitin tayo no, nga ibaga no tunggal agmisa tayo, ti misa ti natay nga anya ti kuna tayo, karkararagan tayo akanayon, idekdeklarar tayo, profession of faith, iproklamar mo, ipaduyak-yak tayo ti pamati tayo, anya ti panang ipaduyak-yak ti pamati, lualwan tayo di mamati ak, anya di kunanad jay, addan to panagungar ti bagi, kenbiag nga, ipadpaduyak-yak tayo day jay. Addan to panagungar ti bagi, ken biag nga ag nanay day ti bagi tayo day toy. Ken addan to biag nga ag nanayon. Iso day ti kungkuna tayo tapno nalatlatak nga awaten tayo. Iso nga, apaya nga mapanda tugtog ka lang dagita kandela, apaya nga mapanda karkararagan dagita minatay, apaya umuna, bigbigan tayo, ta addada nga nagbiag. Tano no awan da nga nagbiag, haang ka na iparaswa ditoy lubong. Awang ka ditoy lubong. Kabsat mo, manong mo, nanang mo, tatang mo, katugangam, awam mo ti inasawam no awan da katugangam. Naglagi pumlat na data, nayon mo mga ikararagan. Dagita laklak amom tata, nagapo kadakwada. Maikadwa, di pa nang ibabaot da. Uray pa ino kunatayo, na siya akabigbigo kun nga, uray pa ino nakapsot da, alaun mo ti Diyos idan Handa tayo nga panawan. Kitaan da tayo latta. Kitaan da tayo latta. Kung kunak ngarod ka dagi ka kadwak na tayo, napangkay na nugkulan, tada ito may sa kaulilang lubos nga kadwami, di may sa natay mo ti inanan, napanyo kinita dagi tayo, apanyo kitaan dagi tayo, ikararagan da, ida, dananang yo, baka marigatan, kayo no nyo pan bisitaan ida kayat yung ada kay ti bisitaan da ko na kumadida garod kayat. Kaibaga ang mamang papang kitaan nyo ti masakbayak. Tulungan da nga aglualaw tartarabayon dak tapno maka napintas ti masakbayak ko na yo sino ti umuna nga tulong uray pay no espiritu dayta. Uray pay kuno kuna tayo nga alangan nga kabailan na kay nga panawan no naganak mo. No dadat to han nakakarod nga banbantayan. Hindi iti panarambay da. Gapota tarabayan da tayo, ti obligasyon tayo, mangikarkararag kadakwada. Ikararagan tayo, tahabang agurure da di purgatorio ko na tayo, ti makadalos kadakwada, our prayers. Haandan makapagkararag na tayo dagarudan. Da tayo ti mangikarkararag. Da tayo ti akin obligasyon nga mangikararag kadakwada. Kamaudyanan na, bigbigan tayo latta da gito, haanda nga na po kao. Pimusay da ito yung baging ngamaan nga napukaw. Makipagungar to. Dananang kayo ni tatay, ta espiritu da, makikadwadan to iti Diyos iti rupa, baka mauray da tayo pay. Iso nga no, damor nga ikarkararagan tayo ida, damor nga ibabaet tayo, daldalusan na latta ko man, at daman dagiti nagkapkapsutan da, dagiti serbina. Kada ito na santo na misa, iti kadakkelan nga itad tayo, para kadagiti minatay tayo. Lagi pa nyo, sinuman. Apong ti apong yo, apong ti apong, aging ka ti apong yo. Dagiti tao nga nangipakita ti ayat na kada kayo, imununan nga pimusay. At damo dagitay nagbaling nga instrumento ni Apo Diyos tapno sumikil kayo. Nabiit la, kala siya ko man, nabiit la ang ni 13 years old ko, di matay ni tatang ko. Pimusay, nasakit at tinakam ko, tawan ti ama, aging gana tata. Ngam namnamaek nga uray di ipupusay na iso tinang patibker, iso tinang pa kuan kinhan na kama iturod nga baybayan. Sugurod nga tata na tipon-tipon tayo sapay ko maata pudpud no di pan nakaawat, di pan nangilagip tayo kadagiti minatay tayo. Pudpud no di pamati ken panang bigbig kadagiti nga pimusay akakabsat tayo.
Ala daytoy nasantuan a misa iso ti kadakkelan nga panay kararag, katanukan nga panay kararag kadakwada dagiti minatay tayo. No dapay basbasol da alaan ko mati Dios, pakawanen ko mati Dios. Dagiti bagida pagungaran nanto kuma alaan na kumamot ti dennana dagiti kakabsat tayo nga immununan. Iraman tayo mo dagiti pimuspusay nga immununa nga awan Apolos ti makalagip kadakwada takasapulan da unay ti kararag tayo.